Wah, lihat teman-teman, kita menemukan mainan banyak sekali teman-teman. Wih, warna-warni teman-teman. Wah, kita ambil satu persatu ya, lalu masukkan ke situ teman-teman. Mantul. Yuk kita ambil dulu teman-teman. Wah, ini ada helikopter pengangkut tentara teman-teman. Wih, mantap. Taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wah, kita menemukan hewan kanguru teman-teman. Wih, mantul. Taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wah, lihat, kita menemukan jet ski teman-teman. Mantul-mantul, taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada helikopter pemadam kebakaran teman-teman. Mantul. Selanjutnya, wah, ini ada binatang harimau teman-teman. Wah, wih, mantap. Taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wah, ini mobil molen teman-teman. Keren ya teman-teman. Taruh rancang dulu. Selanjutnya, wah, ini ada pemadam kebakaran teman-teman. Mantul, taruh rancang. Selanjutnya, wah, kita menemukan eskavator teman-teman. Mantap, taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada mobil molen teman-teman. Mantap. Yuk taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wih, kita menemukan ekspedisi dari DHL. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ini kontainer dari Pertamina. Wih, mantap. Selanjutnya, wah, ini ada eskavator lagi teman-teman. Mantap, taruh rancang teman-teman. Selanjutnya, wah, ada slender teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wah, ini ada bulldozer teman-teman. Mantul. Wadadidaw, kita menemukan motor trail. Doing the tricks, they make it look easy. However, these judges, they're looking at every little detail of how well they do these tricks. Yeah, all the judges out. Wih, keren teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada dump truck teman-teman. Wih, keren ya teman-teman. Taruh rancang dulu. Selanjutnya, wah, ada motor GP. Here in the rear, Jack Willow got away pretty well on that K2. In fact, he eases was lying in the gravel trap. The red flag has been waved, so we're not. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ada ekspedisi dari JNT. Mantul-mantul. Selanjutnya, wah,
ada bulldozer lagi teman-teman. Wih, keren-keren ya teman-teman. Wah, lihat teman-teman, mainan kita banyak sekali teman-teman. Jangan lupa ya untuk subscribe dan jaga loncengnya teman-teman. Kita cari main lagi teman-teman. Let's go.